Dafydd ydw i, wy'n wreiddiol o bentre Bow Street ger Aberystwyth, ond ar hyn o bryd wy'n byw yn y Gaiman ym Patagonia. Fes i Patagonia gynta fis Mawrth 2011 i weithio'n gyfnod o 9 mis gyda Menter Patagonia. Wedyn fis Ebrill eleni fes i nôl ma tan fis Rhagfyr i ailgydio yn y gwaith. Mae llawer o bobl yn gofyn i fi ynglyn â y wladfa Gymreig a sefyllfa'r Gymraeg ym Patagonia yn y blaen. A'r peth cyntaf wy'n dweud yn ateb i hynna yw i fod yn gwestiwn anodd iawn os nad amhosib i'w ateb. Mewn gwirionedd, mae'n rhaid i ddyn ddod mae'i hunan er mwyn deall a phrofi a gwerthfawrogi'r gymuned Gymraeg drosto fe'i hunan. Ond, wy'n gobeithio fydd yr hyn rydych chi ar fin i weld yn rhoi rhyw flas i chi o'r gymuned Gymraeg yma yn yr Ariannin yn 2012. Y peth cyntaf falle yw'n nodi am y wladfa Gymreig yw i lleoliad ti yn ddaearyddol. Rydyn ni'n cyfeirio ti yng Nghymru fel Patagonia, ond mewn gwirionedd mae Patagonia yn ymestyn dros dir helaeth iawn yma yn yr Ariannin. Mae'r wlad yn un anferthol ac wedi cael ei rhannu yn dau rhan, a Patagonia yw'r rhan fwyaf deheol sy'n cynnwys nifer fawr o dalithiau. Yn Haledd Trybwt mae y cymunedau Cymraeg, ac i roi rhyw syniad i chi o fawrydd y lle, mae'n debyg fod Cymru gyfan yn gallu cael ei gosod yn Trybwt 9 o weithiau. Ac ar un pen mae gyda chi glwstwr gymuned y Cymraeg yn y Ffrincamwy, a'r pen arall rhyw 8 awr i ffwrdd ar hyd y paith mae cymuned y Cymraeg yr Andes. Iwan dwi, Iwan Maddoch Jones. Ac o ble ti'n dod? Wreiddiol dwi'n dod o Golan ym Mil Porth Maddoch yn y Gogledd. A ble ti'n byw nawr? Dwi'n byw yn fama yn Esgael, a dwi'n gweithio yn Esgael ac yn fama yn Rhefelin yn dysgu Cymraeg ac yn dwi'n hanner dysgu ac yn hanner swyddog menter. Mae'n anodd trosglwyro y wybodaeth sut beth ydy'r gymuned y fama i Gymru, achos mae'n anodd, mae'n haws pryd ych chi'n dod yma gweld dros eich hunan, a gweld y sefyllfa, a gweld y pellteroedd, achos dwi'n fama yn yr Andes sydd 8 awr ar y bus dros nos i'r Dyffryn lle mae'r Gaiman a Threlew. Dwi'n gweithio yn trefnu digwyddiadau ac yn trefnu clybiau fel clwb drama, clwb babanod, clwb darllen, wythnosol ac hefyd gwneud pethau achrosurol bob pethau efnos, bob mis fel mor galw, trefnu noson i'r ifanc, trefnu i'r gymuned fod at y gilydd er mwyn ymarfer y Cymraeg sydd gyda nhw. Faint sy'n dod i noson i'r ifanc fel arfer? Does dim gymaint â hynna, does dim llawer iawn o bobl ifanc yn siarad ac yn dysgu Cymraeg yn yr ardal yma, ond mae fel arfer rhyw hanner dwsin, 8, 9, falle 10. Mae'n dibynnu, mae rhai bobl yn siarad Cymraeg ac yn dod o deuluoedd Cymraeg, ond mae'n dysgu Cymraeg fama, a mae rhai pobl sydd ddim yn dod o dras Cymraeg, sydd wedi dod o lefydd gwahanol ar Iannur, dod o dras Eidaleg, wedi dysgu Cymraeg ac yn dod yma i'r ysgol. Pa mor bwysig ti'n credu i gael nosweithiau cymdeithasol ar ei gyfer nhw? Dwi'n meddwl bod o bwysig iawn achos fatha ma nhw'n gweld Cymraeg. Mae nhw'n bath te prawn di syl a dyna be ma nhw'n weld o'r Cymraeg te. Tortanegra fatha cac yn ddi. Ond dwi'n trio bod nhw'n gweld bod y gaeth yn wbath hyblyg sydd ddim just yn te, sydd ddim just yn cac yn ddi. Sy'n bwysig iawn hefyd ond bod o'n iaith bob dim. Dwi'n gweld bod nhw'n dangos diddordeb. Mae'n anodd gweld yr datblygiad mewn cyfnod byr, ond dwi'n gobeithio bod yn neud chdi bach pethau fel yma'n aml, jyst yn codi eu hwyl nhw a gwneud allgyrsiol lle bod nhw yn y dosbarth bod ni'n cael o'r lle maen nhw'n bwyta ac yn mwynhau.
Nes i wynhau llawer coginio yr twrci yn yr stof yma flwyddyn dwytha ar gyfer y gwasanaeth nadolig. Lle o'n i'n cael llawer o hwyl yn gwneud aerobics ac yn cael siesta rhwng bob tro ni'n reid saim ar y twrci. Mae dal yn anhygoel bod nhw'n siarad Cymraeg. Dydy'r iaith ddim yn iaith... Dim Cymraeg ydy iaith, Sbeineg ydy iaith y gymuned, ond mae'n anhygoel bod nhw pobl dal hefo diddordeb a dal isio cario ymlaen. Ac mae o'n beth sydd yn gwneud fi yn hapus ac y falch ac dangos bod yna gobeithio dyfodol ydy pe mae yna pobl sydd ddim yn dod o dras Cymraeg o gwbl yn dysgu Cymraeg, fatha mae'r ffaith bod nhw isio dysgu'r iaith leafrifol mas o ben draw arall y byd yn fama lle mae'r gymuned i gyd yn Sbeineg bod nhw isio dysgu'r Gymraeg a bod nhw'n dangos gordeb hynna'n rhai hwb mawr ac yn dangos gobeithio bydd y Cymraeg yma am flynyddoedd i ddod. A ti a faint o bobl sy'n siarad Cymraeg yn randes? Cwestiwn anodd. Mae'n anodd achos dylsa ddim sensws yn dweud hynna. Mae'n anodd gwybod beth ydy siarad Cymraeg, beth ydy gwybod sy'n dweud helo sy'n dweud ti, a beth ydy cael sgwrs yn Gymraeg. Ond mae pobl yn dweud, ti a 200, ond mae'r rhan fwyaf o'r bobl yna yn bobl hen, yn bobl dros i 60au. Ond beth sy'n digwydd rwan ydy ers 15 mlynedd mae'r cynllun dysgu wedi bod yma ac ers 4 mlynedd mae mentor wedi bod mewn bodolaeth yma ac mae o'n rhoi rhyw fath o egni i'r cymuned achos fel arall bys yr pobl sydd wedi dysgu Cymraeg yn yr 15 mlynedd dwytha ddim yn siarad Cymraeg er bod yna ddim canoedd a ganoedd o bobl yn ond mae yna rai, mae yna bobl dal eisiau dysgu Cymraeg a cario ymlaen efo troddiadau. Nod Mentor Patagonia, fel Mentra Iaith yng Nghymru mewn gwirionedd, yw i roi cyfleoedd cymdeithasol i bobl i ddefnyddio ac i datblygu eu Cymraeg yn y bôn i dynnu Gymraeg allan o'r dosbarth. O'n i'n trio cyflawni hynna mewn gwahanol ffyrdd, er enghraifft ni'n cynnal gweithgareddau gwahanol, clybiau trafod, clybiau darllen, clybiau drama ac yn y blaen, a hefyd nosweithi arbennig, sydd gan amla yn cynnwys bwyd, achos mae bwyd yn rhan ganolog iawn o fywyd yma. Ond mae hefyd yn bwysig yn bod ni yn sicrhau fod y Gymraeg yn weledol, hyd yn oed i'r bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg, bod yna le canolog i'r Gymraeg yn y gymuned. Rhai ffyrdd ni'n gwneud hynna yw i roi arwyddion dwyieithog Cymraeg a Sbeineg mewn siopau, bwytau, tai te ac yn y blaen, neu roi cronoddisgau o gerddoriaeth Gymraeg i wahanol sefydliadau i'w chwarae. Felly mae hynna'n rhoi cyfle i bobl sydd yn siarad Cymraeg neu sydd yn deall Cymraeg, a hyd yn oed pobl sydd â dim diddordeb o leia maen nhw'n dod i rhyw fath o gysylltiad neu ymwybyddiaeth o'r Gymraeg fel yna.